अस्सलाम वालेकुम। अगर आप स्पेनिश सीखने के साथ साथ स्पेन का ड्राइविंग लाइसेंस इंग्लिश में परमिसो बे करना चाहते हैं या कर रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल देहते उर्दू इंग्लिश स्पेनिश का विज़िट करें। इंशाल्लाह आपको बहुत हेल्प मिलेगी। शुक्रिया। Las herramientas. Las herramientas. El martillo. El martillo. El martillo. Los clavos. Los clavos. Los clavos. El destornillador. El destornillador. El destornillador. Los tornillos. Los tornillos. Los tornillos. El alicate. El alicate. El alicate. Las abrazaderas. Las abrazaderas. Las abrazaderas. La llave inglesa. La llave inglesa. La llave inglesa. La tuerca. La tuerca. La tuerca. El serrucho. El serrucho. El serrucho. El taladro manual. El taladro manual. El taladro manual. La broca. La broca. La broca. El metro. El metro. El metro. La regla graduada. La regla graduada. La regla graduada. El cincel. El cincel. El cincel. La llave hexagonales. La llave hexagonales. La llave hexagonales. La caja de herramientas. La caja de herramientas.